aşağılarda su olur ama yok gölümüzde. Dere kurumuş herhalde. Ya şöyle inelim aşağı doğru. İnelim. Evet, dere kurumuş. Ondan önce sen aradın mı beni? Oo, mantara bak. Erik. Ne o, erik mi? Ormanda yaban eriği. Burada mantar var ama acaba zehirli midir? Ve mantardan anlar mısın? Çok var ha. Çok var ya, baksana burada da var. Bunu anneme göstermek lazım ama. Sanki beyaz oluyor hani zehirsiz olanlar. Evet. Bunlarda sıkıntı olabilir. Burada Çıktığı biraz yere bak şunu gördün mü? su birikmiş. Nasıl çıkmış şurada? Bakalım. Bu çok farklı bir mantar ya. Bunlardan değişik o. Mantar yuvasına geldik size. Hadi gidelim istersen o tarafa doğru. Nasıl, buradan çıkabilir miyiz? Bu rampadan. Şuradan mı? Kendine güveniyor musun? Çıkarız ya. Hadi gel yavaş yavaş deneyelim. Buradan çıkamazsak yazık bize. Vallahi. Ya ayakkabılarımız uygun değil. Böyle yere. Maşallah çok güzel çiçekler var. İleriden indik. Şu anda yerimizi değiştirdik. Asker adam farklı da be. Asker adam nasıl çıkıyor bak. Göbek olmasa daha da şey olur da. Burada bir şey buldum ama bakalım. Burada mantar, farklı bir mantar. Baksana, bir yuvarlak mantarı daha buldum. He bak o şey işte. Belli o temiz yani. Öyle bir yerde içerken sen var ya. Sporu yeşilliği. Burada köyün ismi de Aydınlar Köyü. Bursa'nın İznik ilçesine bağlı.
Gel gel bak burada bir misafir buldum gel. Gel. Yol arkadaşımız var. Evet ormanda gezerken yol arkadaşı bulduk. Maşallah korktu. Evet fazla rahatsız etmeyelim de. Burada bir çeşme olsa çok iyi olur. Ben bunu evime Evet. götüreceğim. Lan bir şey yapma korkma. Ben bunu evime Kaplum götüreceğim. hayır oğlum eve götüremezsin. Ben evime götüreceğim. Poşete koyacağım evime götüreceğim. Evime götüreceğim onu. Oğlum bu evde beslenmez. Niye baba evde beslenir. Evde beslenmez bu ormanda yaşar. Ben bahçede besleneceğim. Hakikaten neyse ya. Kafasını çıkardı. Aslında annem de gelseydi ya. Şimdi Çok ağır. Ağır mı? Çok ağır. Tam bırak yerine bırak ağacın altına bırak. Öldüreceğim ne yapayım bana. Baba bu evsi mi? Evet kaplumbağanın evi o.